Nshuti bakunze ijwi rya Amerika turabasuhuje. Reka mukurikire amakuru y'ijwi rya Amerika mukunda muri benshi. Turashimiye ko mandanya kumviriza ijwi rya Amerika. Ikaze makuru yo kuri no mugoroba mugiye gushikirizwa na Diana Nininahazwe ndi muri studio ya gatanu. Uburundi buvuga ko intambara atari wo muti hagati y'amatati bufitaniye n'u Rwanda. Intambara rero umenye ingene itangura n'umenye ingene ihera ku buryo Burundi bwegwana n'ikindi gihugu cyane cyane abagira ibibazo cyane n'abene gihugu ivyo ntawo vyipfuza nico gituma nyene icubahiro mu kwiga cyaziza cy'u Burundi ashira imbere cyo no kwita amahoro. Uyu ni Albert Shingiro no mushikiranganje ajeje imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu. Ibihugu bibiri 200 bitunze gusumba ibindi kwisi biri mu nama yavyo ngaruka mwaka. Amerika yanse kuyitaba ivuga ko isivye kubera igihugu ca Afrika y'Epfo iri kwiraberamwo kigwanya. Inshuro ya mbere umurwi wa Hamas wahaye Israel ibiziga vya bamwe mu bo yanyuruje mu 2023. Muri Niger abasirikare batembagaje ubutegetsi bihaye imyaka 5 yo kubandanya bategeka ico gihugu vy'imfata kibanza. Ibyo ni doyano makuru yose duce ku masonga ni mukanyi sase musangwa ikaze kandi mwakoze gucagura ijwi rya Amerika mu yandi radio yose. Nongere ndabahe ikaze nshuti bakunzi b'ijwi rya Amerika inkuru dushikiriye mu kanya muri studio nuko ahi Washington DC leta zunze ubumwe za Amerika imaze gufatira ibihano bamwe mu bategetsi bakuru ba leta y'u Rwanda nabo mu murwi wa M23 turwanya ubutegetsi bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Ino nkuru turaza guca tuyirambura mu gice ca kabiri cano makuru. Manarinda bivuze mu kanya abashikiranganje bajeje imigenderanire y'ibihugu 200 vya mbere bitunze ku isi bihurikiye mu murwi wa G20 bari mu nama yabo ngaruka mwaka iri kibera muri Afrika y'Epfo. Ntibariko bavuga rumwe ku bibazo vyo guhanahana ibidandazwa n'intambara yo muri Ukraine. Ibindi kuri no nkuru na Thomas Kamirindi. Mwijambo yagejeje ku nama mu muhango wo kuyifungura, President Cyril Ramaphosa yavuze ko intambara n'andi makimbirane bibangamiye umubano hagati y'ibihugu. Yagize ati byari ngombwa cyane rwose ko amahame akubiye mu itegeko shingiro rya Loni, amategeko mpuzamahanga akomeza kuba inkingi y'ibyo dukora byose, kandi natwe nka G20 tugomba gushyira imbere diplomasi kugira ngo dukemure ibibazo duhura nabyo. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio yanze kujya muri iyi nama. Ni mu gihe kandi guverinoma ya President Trump yahagarikiye Afrika y'Epfo imfashanyo kubera politiki zayo Amerika ivuga ko ziyirwanya. Wang Yi, minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubushinwa, igihugu cya kabiri gikize ku isi inyuma ya Amerika, we ari muri Afrika y'Epfo, ndetse na mugenzi we w'Uburusiya Sergei Lavrov. Ku ruhande rw'inama bagiranye ibiganiro byihariye. Usibye ibibazo by'ubuhahirane, inama ya G20 iriga no ku bindi birebana n'imihindukire y'ibihe n'intambara zo muri Ukraine no mu burasirazuba bwo hagati. Afrika ifite abanyamuryango babiri muri G20 aribo Afrika y'Epfo n'umuryango w'ubumwe bwa Afrika. Thomas Kuruno wa kane umurwi wa Hamas nawo wasubije Israel ibiziga 4 vyabo mu bo wari waranyuruje mu gitero wagavye mu kwa 10 ko mu 2023. Ibi n'ubwa mbere bibaye Tom. Abasubijwe ni bande? Muri iyi mirambo harimo iy'umutegarugori witwa Shiri Bibas n'abana be babiri bari bo batoya mu myaka y'amavuko, Kfir w'imyaka 5 na Karumunake Ariel katwawe bunyago mu 2023 gafite amezi 9. Umugabo wa Yerden Bibas ari nawe se w'aba bana nawe yari yashimutanywe nabo aza kurekurwa ku itariki ya mbere y'uko kwezi kwa kabiri mu ihanahana ry'imfungwa hagati ya Hamas na Israeli. Umurambo wa kane n'uw'umukambwe witwa Oded Lifshitz w'imyaka 84. N'ubwa mbere Hamas itanze imirambo y'ingwate. Kugeza ubu yasubizaga Israeli abantu bakiri bazima. Mu itangazo yashyize ahagaragara, President Isaac Herzog wa Israeli yagize ati imitima yacu, imitima y'igihugu cyose yashwanyaguritse. Yongeraho ati twunamye tubasaba imbabazi ko tutabashije kubarengera.
Hamas yatwaye bunyago abantu 251 mu gitero cyayo cyo ku itariki ya 7 y'ukwa 10 2023. Isirayeli ivuga ko 70 bakiri imbohe muri Gaza, ariko ko 35 muri bo bashobora kuba barapfuye. Hejuru y'Amerika dusubire gatonya ku mugabane wa Afrika neza na neza muri Nigeria, aho abasirikare batembagaje ubutegetsi bihaye imyaka 5 yo kubandanya bategeka ico gihugu vy'imfata kibanza. N'ubu ni inkuru tubaza Thomas Kamirindi. Iki cyemezo kiri mu myanzuro y'icyo bise inama y'umushyikirano bishyiriyeho yari maze icyumweru ihuje abasivili n'abasirikare bose hamwe barenga 700 mu murwa mukuru Niamey. Amashyaka ntiyarimo kubera ko yasheshwe nyuma ya kudeta yahiritse President Bazoum ku itariki ya 26 y'ukwa 7 2023. Mu ijambo yavuze ayisoza, umukuru w'abasirikare bari ku butegetsi General Tiani yavuze ko ari intangiriro nshyashya y'igihugu. Inzibacyuho y'imyaka 5 igomba gutangira uyu munsi, iriyongera ku y'abasirikare bamaze ku butegetsi nyuma ya kudeta yabo. Inama y'umushyikirano yanzuye kandi ko iyi nzibacyuho ishobora guhinduka bitewe n'impamvu z'umutekano. Yahamije nanone ko General Tiani ari we perezida wa Repubulika, yamuzamuye no mu mapeti, imusimbukisha 2, imuha iriruta ayandi yose mu gisirikare. Yamukuye kurya General de Brigade imugira General w'ingabo. Inama yatangaje ko bakoze iyi kudeta bagomba guhabwa imbabazi zibakingira kuba bakurikiranwa mu mategeko, kandi ko bafite uburenganzira bwo kuziyamamariza amatora azakurikira inzibacyuho. Nongere ndabahe ikaze duhere aha i Washington DC. Leta zunze ubumwe za Amerika imaze gufatira ibihano bamwe mu bategetsi bakuru ba leta y'u Rwanda nabo mu murwi wa M23. Abategetsi b'u Rwanda bahanywe bagirizwa gushigikira uyo murwi wa M23 ugwanya ubutegetsi bwa Kongo. Ku murongo wa telefone ndi kumwe na mugenzanje Geoffrey Mutagoma ariko adukurikiranirana bya hagufi ino nkuru. Geoffrey, abafatiwe ibihano ni bande? Uwa mbere ni general wavuye ku rugerero James Kabarebe, ubu akaba ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda. Itangazo rero rya Minisiteri y'Imari y'Amerika ryatangaje ibihano rikavuga ko uyu yagize uruhare runini mu bya gisirikare mu ntambara zabaye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu myaka 3 ishize. Amerika ivuga ko ari we muhuza wa leta y'u Rwanda n'umutwe wa M23, akaba ari nawe ushinzwe umusanzu ingabo z'u Rwanda zitera uyu mutwe w'inyeshyamba. Iyo tangazo rishyiraho ibihano rivuga ko ari gukurikiranira hafi iby'amaronko aturuka mu mutungo kamere u Rwanda n'umutwe wa M23 bikura mu birombe by'amabuye y'agaciro nyine muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ingingo imufatira ibihano ikabishimangira ko agira uruhare ruziguye cyangwa rutaziguye mu bikorwa n'ingamba zo guhungabanya amahoro n'umutekano cyangwa umudendezo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uwa kabiri ni Lawrence Kanyuka Kingston, umuvugizi w'ihuriro Alliance Fleuve Congo ry'imitwe y'inyeshyamba ashaka guhirika ubutegetsi buriho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu Amerika ikavuga ko ari indi nkingi ya mwamba ku mutwe wa M23 n'iri huriro muri rusange, kubera arihuza n'itangazamakuru n'uruhare agira muri diplomasi mu buryo butandukanye hirya no hino mu mahanga. Amerika ikavuga ko Kanyuka ari we nyiri ikigo Kingston Fresh kibarizwa mu Bwongereza, kikaba gicuruza ibiribwa, nacyo nyine cyafatiwe ibihano na Amerika. Iki kigo kandi gikorera i Paris mu Bufaransa, ariko ho kikaba gikora ibijyanye na serivisi z'ubujyanama mu bijyanye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro, nacyo rero kikaba icyakomanyirijwe. Itangazo rya Minisiteri y'Imari muri Amerika rivuga ko Kanyuka yafatiwe ibihano kubera gukorera umutwe w'inyeshyamba M23 mu buryo buziguye cyangwa butaziguye. Diana, urakoze cyane gose Geoffrey Mutagoma, ubandanye ukurikira iyo nkuru hama turaza gusura mu makuru yacu mu gitondo utubwira ibindi. Urakoze cyane. Ego. Ikindi naco nuko umuvugizi wa leta y'u Rwanda Yolanda Makoro yiyamirije ino ngingo ya leta zunze ubumwe za Amerika, yavuze ko itumvikana, abibwira amenyesha makuru bakorera mu Rwanda agira ati yoba ibihano vyashobora gutorera umuti ikibazo kiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki kibazo kiba caravuye mu nzira karaheze igihe kirekire. Ibi vyose rero turaza kubigaruka ko ku buryo burambuye makuru yacu yo mu gatondo.
tukivuga rero ku vya Kongo bifatanganye cane n'u Burundi butangaza ko bumaze kwakira impunzi z'abakongomani ziri hagati y'ibihumbi 200 na 35 mu kiganiro umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu Burundi Martin Interetse yakoranye n'aberwa n'ikibazo c'impunzi yavuze ko aba barimwo abajeje umutekano wa Kongo baharurwa mwijana no kuvuga amaze guhunga ayu Burundi na Kongo rero nce tuyabandaniriza ku mupaka wa Gatumba huza ivyo bihugu uno musi bikorwa nka vyose kuri uwo mupaka vyari vyahagaze nta murundi yajabuka umupaka kandi nta mukongomani yinjira mu Burundi atemeye ko ari impunzi nkuko umenyesha makuru Desire Hatungimana bitubwira bamwe mu bakunzi b'ijwi rya Amerika bagiye mu Gatumba kuraba uko vyifashe Beni batereka tugende hano inyuma hari bandi bagataye baromoka abahatsinzwe bagwanira leta ngo zabo bo wangugiye gusunga uko niko byari byifashe kuva mu gitondo gushika inyuma y'umutaga mu Gatumba ku rubibe rw'u Burundi na Kongo ibikorwa byose byari byahagaze mu Burundi uva muri Kongo ikamyo zirenga indwi z'igipolisi izirenga zitanu za ibisi z'igipolisi n'iz'amashira hamwe afasha mu mpunzi n'izindi modoka z'abakozi zari zitonze mu karere k'imetero 200 izo modoka zose zakurakuranwa kuri uwo mupaka ni mu gihe abanyagihugu b'abarundi bashaka kuja muri Kongo bashoye ibicuruzwa bari bazibiriwe n'igipolisi ku metero 350 ku ruhande rw'u Burundi. Aha umwe mu bapolisi bari barongoye abandi ariko arabirukana hanyuma yagamwe twe bayo ego papa sakumva uyu munsi nta murundi ninjira yo kweza kuri two baroha niho kubaroha tubanza tumenye nyene hameze turangene hiri uno munsi twarungi ereka tani dushika none hali nta n'umuntu n'umwe hari impunzi zinjira icyo mu nzira tomate zigura amanegera yoko bamaze muta abo kayenza n'abapolisi babakubitemo igiti cyo bituma atangura n'abakunzi b'ijwi rya Amerika ntibemerewe kwegera ikibanza gihagaritswemwo imodoka z'igipolisi na HCR zakira impunzi nk'uko basanzwe bahabona ku ruhande rwa Kongo naho ibintu byari byifashe uko mu mwanya w'amasaha 3 umukunzi w'ijwi rya Amerika yamaze ku mupaka wa Gatumba impunzi zuzuye ikamyo zitanu n'imodoka ya bisi ya Coaster zitatu nizo zajanywe aho zakirirwa zari zigizwe n'abagore abana imisore n'inkumi hamwe n'abagabo abo bahunze bari bafise udukoresho bahunganye duke mu masakoshi n'ibikapo n'abandi bari bafise amakinga binjiye mu Burundi baca burizwa imodoka ibi byatumye bidakunda ko bavugana n'abakunzi b'ijwi rya Amerika imyidogo ku barundi bajanye ibicuruzwa muri Kongo biri kuri uwo mupaka yari myinshi urabona amafaranga ari muri n'abana n'icyo barari usararate gutomati so nyene birahanye ndabacunzira ubugari imboga ndasikure ko nayarangutse ibintu gusa byahindutse uwo mwanya muto abapolisi aga nibo bishe byose injira abarundi gusana ko ngubara bakavugira mu kidumu weme kuri mu none mere tutatubaho gute nuko none abo mfashije ko banyanyeye kugenda no kuri baviyumviye no kuri abafasoni bo mu Gatumba bari baje kuraba ababo ko bataha mu Burundi bari bagiye gucururiza muri Kongo intambara ibariyo bakiri abacururiza ngaho mu Gatumba abikorera imizigo n'ibindi bari bake cyane n'ibibanza byinshi byagaragara kiretse bake bari ko badandaza amazi umwe wenyene niwe yari ko atanga ubugari nawe bikaboneka ko atabakire yarafise ibintu byahinduye isura kuri uwo mupaka kuva mu masaha 8 yo kuri uyu wa gatatu aho inzego z'u Burundi zakira polisi ba Kongo 100 bahunze bambaye imyambaro baranga imiduga yabo bakoresha mu gipolisi ca Kongo n'ibigwanisho byabo hamwe n'ibindi bigwanisho byari bipakiwe mu modoka bahunganye kuva ku wa 12 kwezi kwa kabiri leta y'u Burundi ivuga ko bamaze kwakira impunzi hagati y'ibihumbi 335 by'abanyekongo abashika ibihumbi 200 binjiye baciye ku Rusizi bari mu ntara ya Cibitoke abandi bashika ibihumbi 5 baciye ku mpaka wa Gatumba bajanywe muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza ivyo umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu umutekano n'iterambere rusangi Martin Interetse yabisiguye mu nama yo kuri wa gatatu itariki 19 z'ukwezi kwa kabiri mwaka 2025 mu gisagara ca Bujumbura yagiranye n'ubushikiranganje bw'imigenderanire hamwe na hase n'abandi bafasha mu gisata c'impunzi muri HCR bavuga ko impunzi zimaze kuza mu Burundi ziharugwa ku miryango irenga ibihumbi 6 kandi ko kuva mu mwaka wa 2000 Uburundi butaheruka kwakira impunzi zinganuko Brigitte Mukanga Eno
aserukira ishirahamwe mpuzamakungu ryitaye impunzi HCR mu Burundi asaba umwe wese mu bafashanya n'u Burundi kugira ico akoze mu kugarukira kuri izo mpunzi. Desire Hatungimana urakoze. Hagati aho Uburundi buvuga ko intambara atari wo muti w'ibibazo bufitaniye n'u Rwanda. Umushikiranganje w'imigenderanire yabwo n'ayandi makungu yabwiye abashinga amateka b'u Burundi aho yari yabitavye kugira ngo atange umuco ku bibazo bitandukanye bivugwa muri politike y'ico gihugu. Albert Shingiro yagarutse no ku masezerano ya gisirikare u Burundi bwemeza ko bwakoranye na Kongo imbere yo kurungikayo ingabo zabwo. Inkuru ya mugenzi wacu Thierry Ndayishimiye i Kigali mu Rwanda. Hari kuri uwa kane ubwo inama nshingamateka y'u Burundi yari yakiriye umushikiranganje mu byejejwe harimo imigenderanire n'ayandi makungu Albert Shingiro mu ngoro y'inama nshingamateka mu kigo bibujumbura. Abagize inama nshingamateka basabye uwo mushikiranganje kwishura ku bibazo bimwe bimwe bimaze imisi bicicikana ku mbuga hwaniro bijanye n'umubano hagati y'u Burundi n'u Rwanda ndetse n'umubano w'u Burundi na Kongo, aho hagiye havugwa abasirikare b'u Burundi bagiye kugwana muri Kongo. Umushingamateka Gikeke Pascal yabwiye umushikiranganje Albert Shingiro ati nawe utari umuvugizi wa leta y'u Burundi ufise uruhara runini mu kwishura ku bibazo bijanye n'imigenderanire ugahumuriza abarundi. Uyu mushingamateka yagarutse ku mubano w'u Rwanda n'u Burundi ku bijanye n'akamu umukuru w'igihugu c'u Burundi yari yateye abarundi ari bugabira, aho yavuga ko u Rwanda rubaniye n'abo Burundi ariko nyuma agatangaza ubutumwa butandukanye n'ubwabanjirije. Ibihugu bibanyi bimwe bimwe itameze neza na cane igihugu c'u Rwanda, ariko mu rugendo yahoramwo kandi mwari kumwe namwe hari icaciye ku rubuga rwiwe rwa X, ariko mu bijanye n'imigenderanire n'u Burundi uri mu babibazwa. Nagomba rero ugira ico uremesheje abene gihugu biciye hano mu nama nshingamateka kuri kariya kamu umukuru w'igihugu yari yabiteye abarundi, hanyuma mwitahuka agatanga ubundi butumwa busa n'uburemesha abarundi. Mbega aho bahabaye byari byitezwe byari biki? Ikindi kibazo abashinga amateka bagarutse ko ni kijanye n'abasirikare barungikwa muri Kongo, aho bibaza ico bivuze ku migenderanire mu gihe abo bagiye gutabara bariko barinjira mu gihugu c'u Burundi gusaba ubuhungiro. Burundi bwaragiye gutabara igihugu ca Kongo biciye ku masezerano ari hagati y'u Burundi na Kongo mu bijanye no gutabarana mu byo kwivuna umwasi. Turabona ko ingabo z'u Burundi zagiye gutabara, mugabo naho tubona ko abagiye gutabarwa bariko binjira mu gihugu c'u Burundi. Mbega mu by'imigenderanire ivyo bitanga ishusho iyihe? Kuri ivyo byashikirijwe n'abagize inama nshingamateka, umushikiranganje Albert Shingiro yamenyesheje ko Burundi bwasamye inzira y'amahoro ari kutinjira mu ntambara kuko iyo yitanguye utamenya uko irangira. Burundi nta n'umugambi ufise wo gutera ikindi gihugu. Burundi ni igihugu ishimbere imigendere myiza kubana neza n'ibindi bihugu. Intambara rero umenya ingene itangura n'umenya ingene ihera, ku buryo Burundi bwogwana n'ikindi gihugu cyane abagira ibibazo cyane n'abene gihugu. Ivyo ntawo vyipfuza, nico gitumanye n'icubahiro mu kwigu cyaciza cy'u Burundi misi yose ashira imbere cyo no kwita amahoro, ashira imbere amahoro, ashira imbere gutera intambara n'ibindi bihugu. Tukibaza rero ko atantambara mu Burundi zohaba abantu botekana. Naho kubijanye n'abasirikare barungitswe muri Kongo n'igihugu c'u Burundi, Shingiro yavuze ko bariyo kubw'amasezerano yasinywe hagati y'ibihugu byombi kugira ngo bagarukane amahoro. Uku nikabisigura abasirikare bacu bagiye muri ico gihugu kubera dufitaniye ico no kwita imigenderanire, amasezerano ajanye n'ivyo kwivuna amaso, gufashanya mu by'umutekano. Mubona ko dusangiye urubibe, kandi aho dusangiye urubibe ari ahantu kenshi hakunze kuba ari umutekano muke. Abasodero bacu bagiye muri iyo mvo, twebwe twagiye ku mwumvikano wa Kongo, ico no kwita force invitée, force autorisée, ntitwagiye ku nguvu nk'uko bamwe babikora. Naco umushikiranganje Albert Shingiro yatangaje ku byerekeye niba abasirikare b'abarundi bagiye kugwana muri Kongo baratahutse cyangwa niba bakiriyo. Gusa asaba ko abasirikare b'ibindi bihugu bari mu gihugu ca Kongo bovanwayo, avuga ko harabajayo kubera inyungu izina ziriya. Yongera yatangaza ko umugwi wa FDLR ugwanya leta y'u Rwanda ukaburi mu gihugu ca Kongo wesenyugwa ukavanwa muri ico gihugu mu ntumbero yo gushaka amahoro arambye hagati y'ibihugu byombi n'akarere muri rusange. Asaba kandi ko haba ibiganiro hagati y'umugwi wa M23 na leta ya Kongo inzira y'intambara igahagarara. Thierry Ndayishimiye, Ijwi ry'Amerika, Kigali.
Ijwi ry'Amerika Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda turacabandanya n'amakuru tubafitiye n'ubu baracashimikira ku vya Republika ya Demokarasi ya Kongo aho bifatira mu Rwanda mu Burundi ariko no muri Kongo ubwayo imbere nyuma y'indwi zirenga zibiri umurwi wa M23 igaruriye rero igisagara ca Goma co mu burasirazuba bwa Kongo ubuzima busa nk'ubwasubiye gutangura bukaba itoto buke buke hamwe mu mabanki yo muri ico gihugu yasubiye gukora bamwe mu barimu bari bamaze igihe badahembwa nabo batangiye guhembwa ariko hari n'abandi bavuga yuko agashahara kabo batarakaronswa n'amabanki bahembegwa ko mumenyesha makuru wacu Jimmy Shukrani bakomera yabidukurikiraniye. Muri izo banki twabashije kubona zifunguye imiryango kuri uyu munsi twavuga nka Bank of Africa, Trust Merchant Bank cyangwa se Tembe, Access Bank, Raw Bank n'izindi. Ni nyuma y'ibyumweru bigera kuri bitatu mu mujyi wa Goma hatagaragaramo banki n'imwe ikora. Kuva ubwo M23 yafashe umujyi wa Goma. Nyuma y'amezi abiri badahembwa imishahara yabo abarimu nibo bagaragaye ku bwinshi imbere ya za bank bose bategereje kubona umushahara wabo bahembwa uturutse kuri leta ya Kinshasa. Ubusanzwe leta ya Kinshasa ishyira imishahara y'amezi 3 yikurikiranya y'abarimu muri banki zikorana nayo. Bisobanura ko muri izo banki ubu harimo imishahara izahemba abarimu kugeza mu kwezi kwa gatatu y'umwaka ku bufatanye na Ministeri y'Uburezi n'iy'abakozi ba leta. Aba barimu bavuga ko igihe bari bamaze bategereje ko banki zifungura cyari kirekire cyane kuko nta bundi buryo bagombaga kubonamwe umushahara. Kuri Bank of Africa mu mujyi rwagati niho twasanze abarimu batonze umurongo ho wabonaga ko buri wese yarategereje kwinjira. Ijwi ry'Amerika yavuganye na bwana Amini Fidele Byuma umwarimu wigisha mu mashuri yisumbuye hano mu mujyi wa Goma. Rashimira zimwe muri banki zo mu mujyi wa Goma ubu zemeye kuduha umushahara uturuka kuri leta ya Kinshasa nk'uko bisanzwe leta dushyiriramwe umushahara cyane w'amezi 3. Ubwo rero uyu munsi twongeye kubona umushahara wacu ni ikintu cyadushimishije cyane kuko tutari twiteze ko banki zifungura vuba. Turasaba ko n'abagenzi bacu bataratangira guhembwa banki zabo zakora ibishoboka bagatangira kubona umushahara. Les salaires vont atteindre les destinataires. Patience Rukiko nawe ni umwarimu twavuganye akaba n'umuyobozi w'ishyirahamwe Linav imwe mu masendika haranira uburenganzira bw'umwarimu muri Kivu ya ruguru. Uyavuga ko mu minsi ishize byari bigoye cyane ko umwarimu abona umushahara we bitewe n'intambara. Ku gihe kitambutse byari bikomeye kugira ngo umwarimu abone umushahara we ariko kuri aya masaha tubonana kandi tuvugana hari akavanse kahari kuri banki ya BOA kuko bagiye kubona ko ibibazo bibaye birebire bashaka ko bareba ukuntu abantu bo bari barafungiye M-Pesa bayishiramo strategy ya Wale Mobile n'abandi nyine bakomeza kugira ibibazo bari bafite amakarite Sezame bari bagomba gupokera kuri distributeur habaye nyine facilitation yo kuvuga ngo batangire bakore procuration ku masaha nkubwira hari nka 3 bamaze kubona message yerekana yuko nyine ayo mafaranga yarari kuri konte zabo yamaze kugera kuri telefone yabo binyuriye kuri iyo procuration bamutumiye. Nubwo bimeze bityo harundi mubare w'abarimu benshi batarabasha kubona imishahara yabo bitewe nuko banki bari basanzwe bahemberwaho zitarafungura. Abarimu bakoresha izi banki bavuga ko kuri bo ubuzima bukomeje kugenda bugorana muri ibi bihe ko bakeneye amafaranga ku buryo bwihariye. Uyu ni bwana Simwerayi Munihire nawe ukorera hano mu mujyi wa Goma avuga ko kugeza ubu banki ahemberwa itarabasha gufungura ngo abone umushahara uturuka Kinshasa. Pia vile bazazi tuliona wenzetu bazazi banatutumia watoto hatungiacha watoto. Twabonye ababyeyi badutumia abana nk'uko ubuyobozi bushya bwabidutegetse ngo dutangire akazi turimo kugakora rwose ariko bagenzi bacu bari guhembwa twebwe ntacyo turabona. Ngewe ubwanjye ntabwo ndabona umushahara wanjye. Ejo nageze kuri banki bambwira ko bidakunda. Ntekereza ko aho ibintu biri kujya nitutabona n'umushahara ubwo bizaba ngombwa ko twishyuza ababyeyi. Iki kibazo cy'imishahara y'abarimu kije mu gihe amashuri yongeye gufungura imiryango mu mujyi wa Goma nyuma y'ibyumweru 3 bishize. Aba bavuga ko kuba bafite ibibazo by'amafaranga bikomeje kugorana mu miryango yabo cyane cyane abahemberwa kuri banki kugeza ubu zitarafungura. Patience Rukiko arasaba leta ya Kinshasa ndetse na M23 ko bagira icyo bakora vuba na bwangu mu rwego rwo gufasha abarimu gukora akazi kabo neza.
Amerika. Mu miryango y'abarimu birakomeye, bafite inzara cyane, bahuye n'ibibazo intambara ngaho ntabwo bari bakabonye umushahara wabo, nta kintu bari bafite, twari tuvuye kwiruka, bamwe baribwe, abandi bataye ibyabo, abandi nta kintu bafite mu nzu. Umwarimu afite ibibazo bisaga 1000 bitewe n'umushahara gwe n'ivita ritambutse, bari kuja kwigisha ariko nta mbaraga bafite bitewe nuko bamwe bari kuza batariye, abandi nta matransport bafite, bagasohora bakererewe. Ni ibintu bikomeye, antuka no gushaka ukuntu ko bafasha kugira ngo ico kibazo gikemuke. Kuvaho M23 ifatiye umujyi wa Goma, yakomeje gusaba ko za banki kimwe n'ibindi bikorwa bitandukanye bikora muri serivisi zo gutuma no kwakira amafaranga byafungura mu rwego rwo kugerageza gufasha abaturage gukomeza n'ibikorwa byabo by'ubucuruzi ku bakenera serivisi za banki mu kazi kabo ka buri munsi. Kugeza ubu banki nkuru ya Kongo izwi nka Banque Centrale du Congo ari nayo ifasha izindi banki ndetse na za koperative zo mu mujyi wa Goma gukora, yo ntabwo irafungura imiryango yayo. Bisobanura ko umubare munini wa za kopeke nazo zitaratangira gukora. Jimmy Shukrani Bakomera, Ijwi rya Amerika, Igoma. Jimmy Shukrani Bakomera, urakoze. Mukanya turaca dusezerana, ariko imbere yaho ngende ndabibukije ino nkuru ivunaguye. Umukuru w'umurwi wa Twirwaneho uranira inyungu n'umutekano w'abanyamulenge Colonel Makanika yaraye yishwe. Abarwanyi b'uwo murwi bavuga ko drone yahitanywe n'amasasu ya drone yarashe mu birindiro vyabo biri ahitwa Gakangara, aha ni muri secteur ya Njanga, ni muri territoire ya Fizi, ntara ya Kivu y'Epfo. Abaguye muri ico gitero bose ni 6, barimo rero Colonel Michel Rukunda Makanika. Bamwe mu banyagihugu baba mu Minembwe babonye iyo drone bavuga ko yaciye mu kirere cagahwera ija kurasa ibirindiro vya Twirwaneho, haba igisirikare ca leta ya Kongo canke yindi mirwi irwanira muri Kongo. Nta numwe arigamba ico gitero cahitanye Colonel Makanika. Uyu yarwanira Twirwaneho mu kwita ku mutekano n'ubusugire bw'abanyagihugu b'abanyamurenge kunda kwangamirwa n'abarwanyi ba Maimai. Colonel Michel Makanika yahoze ari umusirikare w'ingabo za leta ya Kongo FARDC kugera muri 2022 igihe mu 2020 igihe yatandukanya na leta. Uyo muyobozi Twirwaneho yishwe mu gihe abarwanyi ba M23 babandanya gufata ibice bitandukanye vyo mu ntara ya Kivu y'Epfo. Inyuma yo gufata Bukavu mu mpera z'indwi heze, M23 yigaruriye kandi centre y'ubucuruzi ya Kamanyora ku munsi wa kabiri w'ino ndwi. Urupfu rw'uyu mutegetsi wa yahora atwara umurwi wa Twirwaneho ruvuziki muri no ntambara yo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Ubusesanguzi bwimbitse murashobora kubusanga kuri Facebook yacu VOA radio yacu, aho hari ivyo Delphine Hanyuma wo muri kaminuza ya Leeds yo mu Bwongereza yavuganye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana. Hanyuma ni umushakashatsi ku ntambara zibera mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Nuko rero nshuti bakunzi, mwakoze kutwumviriza. Kuri micro aha muri studio ya 5 mwari kumwe na Diana Ninahazo. Nshimira abo twakoranye muhinga bw'ivyuma Nadia Taha hamwe na Engineer bari kumwe muhinga bw'ivyuma. Ku izina rya bagenzi bacu twifurije kwandanya muranirwa mu byo murimo byose, murarahajyana ahatagyana harara umwansi. Abatwumva muri aho butarira, mubandanye kugira umunsi mwiza mu byo muri ko murakora mu byose. Ahanje turongera ejo mu bindi biganiro by'Ijwi rya Amerika.